Guhimiriza ku bijanye n'ingwara yo mu kigo ni mu vyatumye hatunganywa ihiganwa ry'ibimenyeshamakuru rijanye no gutunganya ibiganiro bijanye n'iyo ngwara, bivugwa na Sadiki Niyonkuru ajejwe igisata co kujijura no guhimiriza abenegihugu ku vyerekeye irondoka rijanye n'amagara meza. Ingwara yo mu kigo ni ingwara isanzwe iri hano mu Burundi, ibitigiri biravyerekana. Unashima hariho n'ikigo Urumuri kiri Gitega cakira abakenyezi kugira ngo gishobore kubafasha ngo basubirane agateka. Rero mu gutunganya rino higanwa twashaka ko ubutumwa dutanga buhimirize abapfasoni bose, unashima si abapfasoni gusa, n'abigeme bose n'abashingantahe barimo kugira ngo bashobore kudufasha kugira ngo twese hamwe dushobore gufasha aba mama bagendana n'indwara yo mu kigo, ntihagire umumama n'umwe muri iki gihugu c'Uburundi yoguma yikumira, yoguma ari inyuma, ariko ubutumwa bushikire bose kugira ngo umurwayi wese aho ari hose, na wa wundi ari inyuma rwose, na wa wundi yikumira rwose, ubutumwa bumushikire ashobore kumenya yuko indwara yo mu kigo ivurwa kandi igakira. Sadiki Niyonkuru aratubwira ibimenyetso vy'iyo ngwara n'ingene boyirinda. Ni ukuvuga mu gihe co kwibaruka, umwana aho ashaka gusohoka aragira ibibazo, ugasanga inzira yashaka gucamwo biragoranye, hanyuma uko amara umwanya atarasohoka, umutwe utarasohoka, ugasanga uruhande rwo ku ruhago, uruhande rw'inyuma, novuga nti rusohora umwanda mukuru, harashoboye kuzaho agatoboro gashobora kuja ku ruhago canke kakaja inyuma y'ahasohoka umwanda mukuru hagaca hatoboka. Hatobotse rero ni ukuvuga ngo aho guca mu bihimba vy'irondoka, mu bihimba vyabigenewe, inzira bica bihusha inzira. Guhusha inzira ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko umwanda mutoyi ushobora guca mu gihimba c'irondoka, canke naho umwanda mukuru ugaca mu gihimba c'irondoka, canke naho ivyo vyose uko ari bibiri bikaca bihusha inzira, bigaca bica mu bwami bw'umukenyezi. Umukenyezi rero igihambaye gikuru kuri iyo ngwara mwomenya, kubera haba hanatobotse, ntasubira gushobora kwifata. Adashoboye gushobora kwifata rero bica bigorana. Mwomenya ko iyo ngwara yo mu kigo isanzwe ivurwa kuri Centre Urumuri Gitega ku buntu.